Naimbag nga oras yung kaprobinsya nihan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti Baro Atimok ti Kapitolyo News Program. Vegetable chips iti aringgay na duma-duma a klase iti suka manipod iti baknotan. Chicha corn ken banana chips iti tubaw. Lemon fruit juice iti nagilian. Daing iti Santo Tomas. Nasasamita polvoron ken pastillas iti kaba. Ken adupay at atakla union a produkto tinay tampok iti micro, small and medium enterprise wenno MSME Bazaar Trade Fair ijay Mabana Ground City of San Fernando, La Union. Idi Hulyo a 15. Indaulwa ni Governor Rafael Veronica Ortega David ti panglukat a programa kadwa ti chairperson iti Committee on Trade, Commerce and Industry ani 2nd District Board Member Henry Balbin ken dagiti kamang iti Department of Trade and Industry, department heads iti Kapitolyo ken dagiti stakeholders. Patunay lamang po nito na dito po sa ating probinsya, pinapahalagahan ho natin kayong mga MSMEs because of your contribution to our local economy, and we celebrate your innovation, your resilience, and your dedication. The importance of this is to empower our MSMEs, giving them importance as a backbone of our community. Napalausmet a suporta timpaay iti DTI iti programa. Kaya nga pinopromote natin ang ating buy local, go local. Kasi mas maganda po talaga na patronize po natin. Kasi pag pinapatronize po natin, itong mga produkto po natin, tinutulungan po natin yung ating small entrepreneur. 27 nga MSMEs manipod iti naduma-dumang ili iti probinsya. Tinakipaset iti aktibidad. Kaaduan karagiti lako dagitoy farm to table products ana sustansya ken nalakapay. Dagiti nga products ni fresh from the farm, saka good for health po sa mga batang hindi kumakain ng gulay, mapapakain mo na sila. This is the chicha corn and this is our banana chips. Nagmula po siya sa Tubao, La Union at pinagmamalaki namin siya dahil binabalik-balikan po siya ng aming mga kababayan. Malaksid ka dagita, adapay dagiti handicrafts ken souvenirs ken parang dagiti MSMEs. Naisayang katmat ti kadiwa ng Pangulo a pakagatangan, karagiti nalaka ken di kalidad anatenggan prutas. Pagyaman kami ta anda ti gundaway mi may aglako dito ikadiwa. Kun tapno mo suportahan da kami. They're fresh sa kamura. Because I also want to support local farmers. Ti aktibidad ket paset iti parang rambak iti MSME Week. Panggap iti programa amay paayan iti gundaway dagiti MSME amay parang dagiti produktuda ken rumang IT negosyo da. Pasat pay daytoy iti panang papigsa iti sektor iti MSMEs iti probinsya ken panang tulong kadagiti manalon ken mangalap iti pagsapulan da. Kas paset iti selebrasyon na isayang katmat ti capacity enhancement training ken Kayakon 2024 MSME Summit. Tapno na anay a mapasaya at iti panagimanehar iti negosyo dagiti MSMEs. Thank you so much because you contribute greatly to the identity of the La Union that we come to know today. To our locals naman po dito sa La Union, suportahan po sana natin at tangkilikin po sana natin ang mga produkto ng MSMEs natin. Pasigurado iti gobernador iti agtultuloy a suportana ken panang putarpay karagiti na duma-duma a programa para karagiti MSME. Kas panggap daytoy a mapagtalineed iti nasalunat a panagnegosyo iti probinsya. Napatag daytoy nga adang tapno magunod iti probinsya iti panagbalin a Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tuwen 2025. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro Atimok ti Kapitolyo News Program.